Kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo enkoraja militantes no apoiantes sira iha munisípiu Baucau hodi hili kandidatu ne'ebé ideál. Kinta semana ne'e, kandidatu prezidente númeru sorteiu rua, Francisco Guterres Lú-Olo, halo diálogu ho ninia kuadrus, militantes no simpatizantes iha munisípiu Baucau. Durante diálogu, Lú-Olo esplika kona-ba kompeténsia Prezidente Repúblika nu'udar xefe Estadu ne'ebé garante pás no estabilidade, hodi nune'e povu no Estadu bele moris hakmatek nafatin. Tanba ne'e, tuir Lú-Olo, iha loron 19 fulan Abríl tinan ne'e, povu sei determina Estadu ne'e nia destinu durante tinan 5. Lú-Olo mós promete, bainhira povu fó konfiansa ba nia hodi ukun dala ida tan, iha períodu oin mai, nia sei hala'o de'it knaar tuir Konstituisaun haruka. Maibé permite ba ha'u atu hatete mós ba Baucauan sira, atu ita hotu-hotu tenke matan-moos nia na'in nafatin. Tanba ba iha eleisaun ida agora daudaun, eleisaun ida-ne'e importante tebetebes. Ó hili Prezidente da Repúblika ida ba povu Timor-Leste nian. Ó hili prezidente ida ne'ebé para atu bele bá sobu fila fali órgaun de soberania sira. Ha'u dehan nune'e, tanba kandidatu ne'ebé ho ha'u konkorre ba iha segunda ronda, nia deklara publikamente katak bainhira nia manán, nia sei disolve Parlamentu Nasionál, i atu mós tau matan-ruak nia governu. Iha diálogu ne'e mós, forsa polítiku husi partidu PLP no KHUNTO husu ba militante no apoiantes hotu atu servisu maka'as hodi fó vitória ba kandidatu ho númeru sorteiu rua ne'e, hodi bele lidera nafatin órgaun soberanu dahuluk iha Timor-Leste. Ha'u husu ba inan-aman sira, liuliu ba estrutura PLP. Hanesan loron rua tolu ne'ebá, alerta ba ita-boot sira hotu. Tenke servisu maka'as hamutuk ho Fretilin, KHUNTO, os Verdes. Foti dignidade, Jenerál Taur Matan Ruak ho kamarada Lú-Olo iha rai ida Baucau. Labele oin mai ronda tiha, depois orsida ikus mai. Sira ida ne'ebé uluk la hamutuk ita rai Baucau ne'e mai influénsia fali iha Baucau. Atu haburas ita-nia unidade nasionál Timor-Leste ne'e, ita presiza duni hili ita-nia kandidatu sira ne'ebé maka ema ne'e pasiénsia, ema ne'e simplisidade, ema ne'e responsabilidade. La kria krize ida. La'ós kandidatura balu seidauk eleitu, povu seidauk fó lejitimidade ba sira, hakilar sai tiha ona katak dehan, wainhira ha'u mak sai eleitu sai Prezidente Repúblika, maka disolve Parlamentu. Ida-ne'e atu kria krize ba sira. Iha eleisaun prezidensiál dahuluk loron 19 fulan Marsu tinan ne'e, kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo okupa númeru dahuluk iha munisípiu Baucau ho votus liu 27.000. Diálogu ne'ebé realiza iha Sentru Konvensoens Baucau ne'e hetan supervizaun husi observadór nasionál, internasionál no hetan seguransa husi PNTL munisípiu Baucau. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.